leo ke le legolo la Makgulong A Matala. Ha ko leboe ngwaneso o wa bua nnete ka kang ngwana moeti, moradi wa moeti. Ke lenaneo le leholo. Ha gona lenaneo le lekanang le lona ditshebeletsong tsena kaofela. Ha ko leboe, ke a leboa. Hona jwale mo mamedi metsotso ke mehlano ka morao hora ya borobong. Lenaneo leo re kenang ho lona ke lenaneo la Makgulong A Matala. Ha se lenaneo la ka lena, a se lenaneo la Moramaile. Le ha ke ile ka lengola. Empa se la ka mo mamedi hobane ke lenaneo la hao. La modimo ile mphakelelwa hore ke tle ke ngole lenaneo lena la Makgulong A Matala, se lenaneo la ka hobane le mmamelwa ke wena mo mamedi e motle, mo mamedi a ratwang ke lehodimo, mo mamedi a ratwang ke lehodimo, mo mamedi e motle ya bopilweng ka setshwantsho sa modimo. Afrika Borwa dumela, mose ho mawatle dumela, Botswana dumela, Lesotho khotso, Swaziland, Mozambique, na tsena tse haufi le Afrika Borwa ke a tseba hona le a mametseng Makgulong A Matala. Khotso e re ke tshware mabenkele. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. E re ke fe mofokeng e motle a ka ngolle lehodimo. Phoka Ntate Motau. Ntate Motau. moruti wa ka e ke mo ratang. E re ha re qala naneo lena, Hallelujah. re le thagola hantle ka thapelo. Ntate hle. Mme o re ke re rapelle setho se seng kapa ditho tse ding tsa mmele. Empa ka jeno lena re rapella matsoho. Anao ntate modimo a re file ngona, a re sitsitseng ka ona, e le hore a tla tsebe ho etsa mosebetsi, a tla tsebe ho phetha thomo ya hae. Ntate Motau re rapella ona. Hallelujah. Matsoho anao ha wa shebile ka hare, o bonang hona le metwe e kareng ha o e sheba o e bapisisa e kare e entse letere ya M, me ha o e fetola e ka e entse W. Hallelujah. O re rapelle matsoho anang le di fingerprints, maina ana reng ha o ka ha qheketswa kapa ha ba le mosebetsi o itseng wa mobe ba sepolesa ba fitla ba batla menwana. Hallelujah. O re ke re rapelle ona matsoho ana. Re bone ntate Motau dibekenyana tsa ho feta kapa hona bekeng e fitileng, re bona ngwana lahletswe ka plastiking, a lahletswe letamong, a hulwa ke bontate. Mohau wa modimo wa hana hore lefu le montle. Jale matsoho ana a ileng a sika ngwana. Hallelujah. Ke matsoho a lahlang ngwana. Matsoho nana a ileng a anyesa. Ke matsoho a lahlela ngwana hole. Ntate Motau re tlo tla re rapela ona matsoho ana a ileng a atametsa moratuwa. Ke matsoho a lematsa moratuwa. Ona matsoho ana a phopholetsang. E ba matsoho a hlorisang, e ba matsoho a lematsang, matsoho a siang manothoko ho motho nako tse ding le mabitla.
Hosanna. Hosanna. Hodimo. Ntate Motaung re ha re rapela. A ke tsebe hore na marangrang a nkentse jwang. Ke ntse ke bua ke le mong re ha re tlo rapela re rapella matsoho. Moruti wa ka ke motsotso le metsotswane 15 fela re tlabe re ya mabenkeleng ko fa sebaka. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re rapella matsoho a rona. Amen. Modimo wa ka Paulus o bolelletse Timothy ya re ke fela ke rata ho ba banna ba rapele ka hohle ba phamisitse matsoho a masweu Ai ho se bohale le kgang. Ntate ke ya rapela hore o ko hlonolofatsa matsoho a rona botjha. Modimo hake a lua hape botjha empa jwale a lua ka mohau. hallelujah. Hore tsohle tseo re di etsang ebe tlotlisong ya hao re thuse hore matsoho a rona ebe matsoho a nang le mosa le bonolo ka lebitso la Morena Jesu Kriste re rapela ntate. Amen. Oh moramaine e kare o dutse le nna ka mona ka phaposing ya khaso ke a leboa. Ntate Motaung. Motho motle leeto la rona ha le so fele ho le mo re yang teng le moramaine ke salletswe ke metsotswana e mehlano fela ke tlabe ke ya mabenkeleng. Thola tau Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Tama moshimane banna ya thewang ka maokeng ya senga ithobaletse hona jwale phumola monna empa masapo no wa tseba o bua le masapo a shweleng masapo ana shweleng wa tsose e re ha wa tsosa fihle le hodimo o robe masapo a masweu wa kopanya le masapo a matsho e re ha qala a kopana fela molaetsa o fihle le hodimo lenaneo la Makgulong A Matala ke lenaneo la hao momamedi a bua moramaine a nkatha pelo yena e romela hodimo le hodimong ho ya ka letse maru a re banna ba rapela ba phamise matsoho a maswe khotso ho lelapa le leng le le leng le hlokahalletsweng modimo no wadimile mme o latile ho lelapa le o kang hona jwale ka baka la letsoho askisi ngwane so rebe ngwana hao o ila wela letsohong le jwalo askisi ngwane so rebe ngwana hao o ila wela ka hare ho letsoho le jwalo hona le ntho tse ngata tseo re lokelang ho bua ka tsona empa ka jeno ke kopa ho botsa ngwanaka wa ngwanana
ke mang motho enwa ya o ferehang? Ke mang motho enwa ya batlang ho ratana le wena? Ke mang motho enwa ya batlang ho jola le wena? Ke mang motho enwa ya batlang ho tswa le wena? Ke mang motho eo? Ke mang motho enwa ya batlang ho ya le wena dijong? Ke mang motho enwa ya batlang matsoho a hae a phopholetse mmele wa hao? Ke mang motho enwa ngwanaka? Ke mang? Ke ngwana mang? O tswalwa kae? O tswa kae? Ke mang motho enwa ya batlang ho phopholetsa? Ke mang motho enwa ya batlang ho tshwara mokokotlo wa hao? Ai. Ke mang motho enwa ya batlang ho phopholetsa ho tloha sefubeng sa hao mona, ya batlang ho tshwara fuba sa hao? Ke mang motho enwa ya batlang ho theoha ho ya tswa diqholong tsa hao kwana a tshwere gore a o phopole? Ke mang? Ke mang? Ke ngwana mang? O tswa kae? Mmae ke mang? Ntatae ke mang? Habo ke o kae? O tswaletswe kae motho enwa ya o ferehang hona jwale? O tswaletswe kae motho enwa ya batlang ho jola? O jola o batla eng ho wena? Hobaneng a batla ho jola? Ke ntho e etsang hore a batle ho jola? Ke ntho e etsang hore a batle ho ratana le wena? Ke ntho e etsang hore a batle hore matsoho a hae a phopholetse mmele wa hao, a tshware mmele wa hao? Ke eng ngwanaka? Motho enwa o batla eng ho wena? O tswa kae motho enwa? Ke ngwana mang? Ntatae ke mang? Motho enwa ya o ferehang, ya batlang ho jola le wena, o reng ho wena? Ke ntho e a ilelekisitseng ho wena mona? O batla eng motho enwa? Ke mang motho enwa ya batlang hore ka tsatsi le leng pounama tsa hao di ke di kopane le pounama tsa hae? Ke mang? O fereuwa ke mang? Ke mang motho enwa? Ngwanaka ke mang? A ko bitse bana ba hao, a ko mmitse enwa ngwanana le ha ile ona a fihlang kapa a dutse cellphone ya hae. Ke mang motho enwa a buang le yena cellphone? Ke mang motho enwa ba ngollanang le yena sekgowa e se puo ya habo bona? O bua sekgowa le mang? Ke mang motho enwa ya buang le yena sekgowa? Sekgowa sa lerato? Ke mang? A ko mmitse ngwaneno a ka mamele seyalemoya ka jeno. A ko mmitse ngwaneno a mamele lenaneo la Makgulong A Matala. Re tsebe ho mmotsa hore na o le bana le jwang?
o lebala le jwang re tseba mmotsa hore na ke mang motho enwa ya batlang lebala le letle lena la hao ke mang o tswa kae o mo tsebella kae Khotso mo mamedi mashoma mararo metsotso ka morahora ya boroponga o mametse lenane o la Makgulong A Matala ke sonta bekeng ka jeno mme ke lona letsatsi le re reng re tla be re kwa la matsatsi ana le 16 ngwanana ke motho ya o ferehang hakana hobaneng a o lateletse hakana hobane motho enwa a o lateletse hakana o ko theowe moya wa lehodimo ya bapile monate o ko fileng yona ka jeno motho motle o moya o ingcwele ntumelle hona jwale ke nke leeto le wena ngwanaka ke kopa o mamele ke bua le wena hle ausinyana wa tseba ke tle ko jwetse o lokela ho tseba motho enwa ya o ferehang o lokela ho tseba motho enwa ya batlang ho jola le wena hobane qetellong ya ditaba tsena tsa hae hona le ntho a e batlang hona le ntho a e tsomang ho wena mona hona le ntho a e tsomang a batlang ho e bona a batlang ho ifumana ho wena mona ngwanaka ke mang motho enwa ya o latelletseng hakana wa mo tseba na ba heno ba mo tseba hobane motho enwa ha o fereya o utlwa ngwanaka Makgulong motho enwa hobaneng bona o monyane haholo ngwanaka ha o so qete le o qeta sekolong ha o so qete le university ha o so qete mane ha o so qale le ho sebetsa ha o so qale le ho itshebeletsa empa motho enwa ya o ferehang o batla hore a bapale black maipatile le wena ka lerato motho a bapale black maipatile a bapale black maipatile ka mmele wa hao a bapale black maipatile nka pona matsetsa hao tse ntle hakana ke mang motho enwa ke mang ke ngwana mang o hodisitswe jwang mohlankane no ya o ferehang enwa o hodisitswe jwang o hodisitswe ke mang o holetse kae ke o botsa ngwanaka rona re Basotho wena so fereuwa ka sekgowa o fereya ka sekgowa o ferewa hey wena o fereya ka Seesimane o fereya ka puo ya Morena George o fereya ka puo ya Mofumahadi Elizabeth hai ai ke mang ke wa ho kae motho enwa ke mang ye o buang le yena harampa bosiu ke mang mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM hey ngwanaka hey ke mang motho enwa bona ngwanana ke tlositse pina ka tlasa ntswe lena la ka leo modimo a mphileng lona
ke itse ke tlo se pina hanyane o tsebe o utlwa seo ke batlang o bua ka sona gona jwale. Ha o ka ratana le motho ya o controlang, ya laelang tho enngwe le enngwe ya hao o tsebe o tsietsing. Ha o ka ratana le motho ya sa o feng kgetho, ya laelang kgetho ya hao, hoba lefatsheng mona Modimo o re file kgetho. Empa ha o ka jola le motho ya laelang kgetho ya hao, ya laolang kgetho ya hao, tsebe o tsietsing. Ya tla o laola hore na ha so o nyale le ho nyala, empa o sa o jwetsa hore ha batle bonyeo le bonyeo, ha batle o tsamaye le bonyeo, o santse a qalella a o jwetsa. O sa o bolella le hore moaparonyana ona wa hao wa di-bum shoto o wa motena, yena o wa o nyonya. O sa bila batla hore a tshwarele cellphone ya hao, ha cellphone ya hao e lla fela ebe yena ya e arabang, ngwanaka o tsietsing. Ke a o jwetsa o tsietsing. Hey wena, hey ke bua le wena, ke bua le wena. Ke bua le wena. Ya o latang ha o ile meketjaneng, a o late meketjaneng, a o late ka nonsense, a o late a se a o lwantsha, a o rohaka. Ya buang le wena ha o kana o bua le wena re ho wena, wena o ska nhlanyetsa wena, wa nhlanyetsa wena, o mang wena. Ha kana bua jwalo le wena, ngwana ka tseba hore o tsietsing. Tseba ngwanaka hore o tsietsing hobane Modimo o file kgetho. Jwale wena kgetho ena ya hao yeo Modimo o fileng yona, o fana ka yona ho boyfriend, o fana ka kgetho yeo Jesu wa Nazareta o fileng yona, wena o fana ka yona ho yena wa di-turn up. Ena wa di-turn up, yena wa di-turn up, yena eno wa somnganga, wa somtlenya, wa borukgo bo bosesane ba molomo wa peipi, o fana ka kgetho ya hao. Ke mang motho ya buang le wena jwalo? O ratana le yena, utlwa tsatsi le leng o reng ho wena, a ko njwetse o kile wa ratana le mang? O sa o botsa ka mohlankana wa hao kapa ka motho o kileng wa ratana le yena. Yey, ha o ka ratana le wa buti kompi, ke bo kompi bo makompera. Ha o ka ratana le kompi kapa hona jwale ibe mo tseleng ya hao o ratana le abuti kompi, ke ye o kotsi ke ya o mahlomola. O no jola le mang? Ntwetse motho eno wa hao utla potso a e botsang. Hey, utla potso a e botsang. A ko ntwetse he, mmele wa ka wa thothomela ke tlameha. Mona ko tshwaretse Omega ka letsatsi. O tshojolo Omega a re ka letsatsi. Ke a leboha monna Obega ka ntsulena le monate. Ka jeno ke sonta bekeng le nanao ke la Makgulong A Matala. Ke mang motheno?
ke mang mohlankana enwa wa hao, ke mang enwa wa ditenapo enwa, ke mang enwa wa disomtlenya wa disomnganga, ke mang enwa ya beile marikgwe tlase mona ya ntseng a o fereha, ke mang enwa ya buang le wena ka tsela ye tsena, ke mang mpolelle. Ngwanaka ye mamela ke bua le wena hle, ke bua le wena ka jeno, ke itsanyane fela ke tlose pina ene tsamang ka tlasa ntswe la ka ke tla e lata, ke mang mothima. Wa bona mo mamele ha bua, mamela dipuo tsa hae, mamela le ka moo a o dumedisang ka teng. Ye reng ha bua le wena a re iya man, iya o ntse o sa utlwi, o tsebe gore motho eno o tlo o tella. Ye reng ha bua le wena a re iya tlokwano wena, tlokwano wena. E reng a hloene ha e duma, e ra hlo ya ha e duma, a o bitse ka lebitso le ngare he wena ke fella hona teng o ese fela. E re ha bua le wena a tjho jwalo, sutha pela motho ya jwalo, sutha ngwanaka ha moshemane a o fereha a tella. Hlokomela, hona le mong ya leshano bana bo abuti malahlela. Ha ke re ke bo malahlela o tla utlwa sare o tsebana le thuso motabung a le leshano, o utlwa sare yena o tsebana le bo moruti maine, a ra maine ke a mo tsebane ke bila a le leshano. Utlwa a sa bitsa le dibapadi tsa bo Orlando Pirates, a bitsa bapadi tsa bo Sundowns, a bitsa bapadi tsa bo Kaizer Chiefs, a sa ba bitsa ka mabi a le leshano man, a le maka. Ke bo abuti malahlela, a sa lahlela le bontate bana ba hore ba tsebang Afrika Borwa mona ba na le ditjhelete. Nna ke a ba tseba, nna batho bano ke a ba tseba, nyeo ke a mo tseba. A teng he ho di MEC, a sa bitsa le di MEC le matona ka mabitso. Ho na le ba jwalo ngwanaka, o mo tsebe. E mong yena o tla ba bua ka dikoloi. Hey! Jowe ntho e tla be se bua ka koloi hore nna koloi. Hey o shebe serete sa teki wena, ntho tla meng o etsa ha ntsa bua ka dikoloi ya re sheba serete sa teki. O ya tsama teachere e kwetlisitsweng Bonamelo Training College, kwetliswa ke bo Mawethu le bo Monghadi Thabo Mopedi Khotso. Ya tsama teachere e kwetlisitsweng Thaba di Mahlwa ka mona ka Qoqwa. Khotso mo mamedi motle, ko jwetsa ntho e kgolo ngwanaka. O sa bua ka dikoloi ha o ka fumana mohlankana ya tsebang ntho enngwe le enngwe, ha o kala o bua ka ntho itseng o sa re le nna wa tseba le nna tjena le tjena, wa tseba le nna abuti le nna ya qala ha qala a tjho jwalo ngwanaka, abuti le nna abuti makompi ya tla nna o botse hore no utlwana le bo mang, o ratana le bo mang, bane ba le eng. Hey ya nkang kgetho ya hao yo modimo o fileng yona, a ilayele, a icontrole, a ikenye ka letsong la hae, a batla hore o etse ntho ye nngwe le nngwe a e ratang ka nako e batlwang ke yena. Ngwana ka o tsietsing ke a o bolella, o tseba hore o jola le motho a tlo ntsha kotsi, o tseba o jola le motho a tlo ntsha kotsi. Ye reng ha di tloa fela ngwanaka, ha di tloa fela yena se le motho ya batlang hore ho ilo ntshwa diaparo line ya o qetela,
a ke re wa bona heno ka tlung o dropo ke ena ina le di-light tse ngata-ngata tsena la yane ya o qetela e fast di tloa fela yena o saya line ya o qetela di tloa fela leratong aha baleha ngwanaka baleha ha ka o betsa ka tlelapa hangwe o tlo dula o shapa mehlae ha ka o betsa ka tlelapa hangwe o tlo dula o shapa mehlae ha ka o rwaka ka mmao o tlo dula o rwaka ka mmao mehlaena ha ka o rohaka ka baheno o tla dula o rohaka ka baheno mehlaena o jola le mang o hodisitswe jwang ke ngwana wa mang o tswa kae tloela o phapha ngwanaka tloela o phapha wena o ska phaphela lerato le boima lerato le thata ha le ipatleletsa lona tloela o phapha ausi Nutla bua sekgowa se monate you know what rona re fereya ka Sotho rona bo thuso le ra fereya ka Sotho my dear rona bo thuso le bo maine le ra fereya ka Sotho my dear ke a o jwetsa maiskate ra re o le kopo ra tshora re ke le kopo ke a koposela ka re ke metsi a loatle ke a lelemela ka tshoka re ke pone ke hloka mothona ke rona re le ra fereya ka Sotho o ntsa tla wena mo ka segwanyana sa hae mona se apereng dikipa tsa gale tsa ka segwanyana mona a tlo o thetsa ka ntho ka perfume ya E20 a tlo o thetsa mo ka perfume ya dikoloi ya E20 e gamanang ngwanana ye tsoa tloela o phapha bona o thimula jwang ke perfume ya hae tia bona o tia wena ke perfume ya dikoloi jo ha o tsebe hey a ketsa tjena ka ke lata moruti lefu maine wena mo mamedi ye motle mo mamedi o ke mo ratang ke bitsa maine ngwanaka o fereuwa ke mang mo mamedi ke a bona ka mo tshehang ka teng mona ke bua wena Tshepiso le wena a Tebogo ke bona ka mo le tshehang ka teng le wena Ntswaki Sebeko ke le shebile le tsheha ebile le paqame fatshe kore le shwele ke ditshao ke bua nnete ditaba tsena tseo ke di bua mona ke tsa nnete Phineas e be butle o tsheha no mphumelelo a ume mntwa ka mamkleka kanjalo imakancane mastebu ye emahanyane o tsheha jwalo ire ngwana jwale ke nke nakwena ke late moruti maine mme re tla papatso metsotsong e 20 hantle fela ka morao hora ya leshome ke a utlwa o letsetsa bagotsi ba hona jwale o re ba bamele Makgulong A Matala o ya ba bitsa ka hohle la tshepang o tsebe butle hle tshepang ke a o kopa mona re bua ditaba tsa bohlokwa tse hlahelang bana ba borona ha tloa fela o sa bua ka tjhelete ke ntho e seng e bua ka tjhelete la makhosana e be butle tla mo sa bua ka tjhelete ha qala le jolo ngwanaka sutha ke kotsi fela mono ke kotsi fela antsa lahlela le mabitso a batho ngwanaka ke kotsi sheba leleme la hae ha tsheha o shebe leleme re ke fe maine sebaka nna ke tholehe moruti maine ntate Motao na moruti wa ka ke a thola
o tseba mosebetsi ke a tseba o tseba mosebetsi ona ebile o hlwahlwa hampe mosebetsi mona kakata ntate Motau naneo lena le boima ya Mofokeng ma naneo lena le boima ka tsela ya hore re bua ka dintho se sahalang ngwana chief ha re nke ntho fela mpa re bua ka diketsahalo tsa bophelo kakata phoka e ntle jole taba engkgatha-kgathatsang ke ena ya hore re shebile baradi ba rona ka ke letsatsi la bona re tla ya kwana ha re dule go bona baradi ba rona Mofokeng ngwana chief ha re dule go re shebile baradi ba rona mme ntate Motau re tshwere le bone ebile re ba ruta ka rona re shebile baradi ba rona re ba ruta ka rona bo radi tenapu ntate Motau re ba bea hantle re a ba hlomella hallelujah re ba fa dibetsa tseo ba ka ba lwanang ka tsona le ho tshireletsa bophelo ba bona ha ba fereuwa ba rata ho fereuwa bana re ke re etse mohlongwa fatshe seng hona hloma a re etsa mohlongwa fatshe re ya sefeleng sa Salomone kakata phoka sefeleng sa Salomone ntate Motau re ya khaulong ya borobedi ke mo re tlo fitla re ema hanyane le khepeke 560 ke mo re tlo tla re ema teng ntate Motau re ngwana eno haeba o sale dilemo a re bui ka bana re bua ka morwetsana ya leng dilemo ha re bui ka pollwana amen ha re bui ka ngwana nang le dilemo tse 13 le tse 2 dilemo tse 10 re bua ka ngwana ya sele morwetsana kena yeo re buang ka yena hore jwale o tle o hlokomela hore ha o hate butle ntjanyana maina o hate hantle ngwanaka o tsebe hore ha o ka wa hate hampe tlapala ra boshabane le ka nna la thella kakata hate hantle moradi wa ka hate hantle boloka botle bo nang le bona boloka ditshobotsi tse modimo a o fileng tsona hopola o na le sepheo se modimo a o tlisitseng ka tsona lefatsheng kakata jwale ke tshoswa ke mantswe ya sefela sa Salomone moruti wa ka ntate Motau ha o sole ho yona ke kopa re be re se re mathela ho yona 560 ntate Motau 560 a re ke re etse mohlongwa fatshe hona moo ke a leboha moruti wa ka re ye kae re ema khaulong ya borobedi temana a ke re qale ho ya borobedi Momamedi re qala temaneng ya borobedi ho ya ka moo moruti Maine Dr. Maine a nkopang ka teng re na le kgaitsedi e monyenyane ya isong ho be le matswele ntate Motau re na le kgaitsedi mpa o sansana le monyane ha so be le matswele jwale ntate Motau temana ena ha o e bala e se e re bontsha setshwantsho sa hore yeno a kgaitsedi ya bona e hlile ke nna le tsana e pela kgwedi moruti wa temana ena ha e tswela pele re tla etsa jwang re tla etsang ka kgaitsedi ya rona mohla a hopolwa ntate Motau re tlo etsa jwang mohlang jwale a sale dilemong tsena tseo re buang ka tsona sansane a le monyane mpa jwale ha fihla lemong tseo re tlo etsa jwang ha sobe le diona melora o sale monyane mpa ba sentse ba lokisa ba re tlo etsa jwang hobane ho na le nako eo bashanyana ba tlokala ho ipuella ho yena hona jwalo monyane hana matswele ntate Motau e sansane le ngwana mme bo abuti ae bo mang ba santse ba re he banna re tlo etsa jwang
re tshwanetse hle re mo lokise jalo ka ha lenaneo la Makgulong le lokisa hona jwale re hle re mo prepare hantle hobane di tla fihla dinonnori ba tla fihla bora ditenapo ba tla fihla ba dieta tse motsu tse seng di shebile hodimo ba tla fihla ba dieta tse kgawang menwaneng mona ba tlo mo fereya jwale ha matswele ane a sa le tena ko se fihle ntate Motaung bona ba ntse ba tlotla kakata ke wa ngopotsa ntho tsa kgale kakata ha fihla mona fihla a sa bua ka o tseba mabitso a phahameng he maine a bolela o tseba bo Mr Mama maine a ba o bolelle o ile a hola le bona a jonna we ntate Motaung jale go tlilo bua le ka papadi ya bolo a bontshe dibapadi tsa bolo o bolelle re yena o kang ane ka ho development side jalo o tsebe ntate Motaung moshana o ntsa loa katiba butle o ntsa tla le tsona ba tsebang ba re wa phota jale ntho e photang ke ntho tsamaisang matsoho butle wa phota wa ilukisa jale o ntsa tshuna moshana o ntsa lahlela mantswe yena ke tshaya hana letho ntho e etsang fela o batla nonyana jale o tshela pono o tshela mabele o tshela papa ha sa tsebana o tshela jale temane na 7 ntate Motaung ha re maine e ka re ha e ka ba lerako e ka re ha e ka ba lerako re tla rwesa qhoboshiane ya lona silivera re tla rwesa qhoboshiane ya lona silivera e ka re ha ile monyako re tla o kwala ka mamati a dikedare jwale ntate Motaung ba re ngwana eno ha e ka ya ba lerako ngwana eno ha ka hana ka yena ngwana eno ha ka ba thata ka yena ba re tshwanetse re rwese lerako leo re rwese qhoboshiane eo re rwese silivera ko ngwana eno ha ka a itshwara hantle re ha tla monene ha ba tla ntate Motaung bashana ba ba tla ka tsela tse fapaneng he ba tla ka tsela tse fapaneng yo ntate Motaung maine noa anke ke be mona noa ha e panye tsamaya Mofokeng hobane ha ina dinsi wa tsamaya phoka noa ina le ntwe bitswang brill yes etsang ntse butse mahlo moruti maine tlokwane hona le ntwe ke batlang ho ilukisa le ha e robetse ha e robala boko ba yona ntate Motaung bua kwala empa mahlo ntsa buleile wena o nahana hore ka nnete e a bona thipa le ile mahlo moruti maine ke kopa o ko re behe hantle hona jwale bua maine hle no ha e ba ntate Motaung ha e pa wa tseba ha e ka kena ka tluntaung lapeng mo e kena ino tlile mohatsa e thotsitse tu ha o no tseba ite mo e dutseng ntse shebile ntate Motaung e a study-a e a sheba ha e no tswa o ka dula le yona beke tse pedi sa tsebe teng mosebetsi wa yona ke ho study-a mosebetsi wa yona ke ho sheba ntse e o bala ntate Motaung ho etsahala eng ho na le bashanyana ba jwalo hanke ke bua lenaneo la Makgulong ya sheba morwetsana yena ya mo balang ya mo study-ang ha tla ho yena o tla isiena makale sa bua ka dintho tse ngwanana eno a di ratang hey wena makale o sa apara ka ntate Motaung ke re noa ha e panye dula shebile ngwanaka pasop noa ha e panye noa ha e panye ngwana e dula shebile mahlo a yona a dula a buleile jale ntho e nhlolang ke ena kore le ha e ka ya galeha mahlo a yona ntsa buleile maine ke mo wena o tlo bua ntate Motaung o tla ho ngwanena o tlo bua ka dintho tse phahameng a sena tsona man o khaleile a mshimana o robetse wena o nahana o shebile a ba bua sekgowa o bolelle hore ke ntse ke lokisa hona jwale ke university ntse ke etsa PhD ntate Motaung le hore ha ana le diploma o le shano
gobane ka nako yeo o kgaleile mpa mahlo a ya shebile man. ska wela lerabeng ngwanaka wena o nagana gore o a tseba mošemane le bua e re ke bue jalo ka moruti ya rarela mosotho wa dilemong sena wena gore ke mošemane a popang a the ga o tsebe ko a flopa A popi next. ga se mošemane ga pope letho ntate motaung ke re noa e jalo jale ga re tla temaneng ena ba reng ke lakatsa kgaitsedi ya rona e ka ba lerako lerako le ga o ka kokota go lona wa imora ntate motaung ga lena go o bulela lerako le ga o ka batla go sheba matlho a wa keke a phunyeletsa Oh, yes. jale moradi ena ga e kebe lerako Hey, man. a gane ka ena a be motlotlo ka ena Hallelujah. a ikgotsofalle Hallelujah. a se emela thoriso ya mošanyana Hallelujah. a ikopele diatla ga tsoa a qeta o hlapa ntate motaung Ah. jale ba sa re a e ka ba ngwane e tlo ba monyako a bona ha e ka ba monyako ha e kona E ka re ha e le ha e ka ba monyako go na le mantswe a mang e ka re ha e le monyako Hallelujah. re tla o kwala ka mamati a dikedare Re tla o kwala. ha yena e serako jale rona re tlo mo thusa gobane e tlabe le monyako ntate motang wa tseba bebele nako tse ding sebedisa mantswe ya mang a bohloko Eya. lentswe le ga ke tseba ka ba o a le utlwa Ke le utlwa hantle. ba ngwane ha e ka ba ke monyako Ex maine. monyako go kena ba ba tenya le ba ba sesang Ah. banna ha kena yellow bone ha kena le black bone ha kena kakakšhelana ha kena le fantsatsa ya motelele Ex maine. monyako ntate motang go kena mang kapa mang nako tse ding ga o silo botse monyako le ditweba di a kena Eya hle. a ke tseba ga e ka ba wa nkutlwa le dinoa di a kena go ikenela ntate le nako tse ding dintšha di a ikenela A ke re maine o tla utlwa ba Ai. o tla utlwa ba bile ba se ba re. Jwale se re tlo ya metsotsong ya ne mashoma mabedi ka morao ra leshome utlwe ba se ba bile ba binela motho o se fela ba ra yo ke kenang bohle ba ka se sa le teng. A ke re o kile wa utlwa. ke tseba hantle jale ba re ha e ka ba monyako A e ka ba monyako. hei ntate motang go na le ntho ke e tsabanya o ba monyako le letawa le ya kena monyako Tsamaya maine. Ai wa tsamaya ha jwale. kena ntate motang sekebekwa se kena le monyako banna ha kena molantšhitši kore ke bua ka mošemane a maqiti Ma se a bona kele. monyako o kena mang kapa sekeleme setse a kena monyako o kena kruku ya gale. ntate motaung ke re e sale e gale a koloba wa mmona motho ena a mo shebile sefatlhong gore fatlhego sa se a bua se re he kgale ke koloba ga fitlha ba bojetsa ngwanena re ke na le 25 empa wa mmona motho ena 45 He a o kene mmona o mo shebile ntate motaung motho wa mmona mos gala utswa disakatuku. yena wa mmona ke mmona. molatšhitši wa motho wa mmona Gore le ke shodula disakatuku le. ntate motaung se ka ba thetswa ke diaparo tse wa di apereng He waka mamela ntate motaung jale ha a fitlha mošemane ena o fitlha ka diprofobia chapter 9 hey re tlo tla ya thapelong ke shebile nako okay. o fitlha ka diprofobia chapter 9 ya leqepeng la 533 ha hlajwa o hlasa le mobe mošemane o tlo bona le ha batla ngwananyana e go hlola ba le lefu ha ka sheba ngwanana o etsa ntho ena diprofobia 533. ntate motaung sheba chapter 9 verse 10 Chapter 9 verse 10. Qalo ya bohlale. a re nke mane go verse 10 ya bonyang E kae 533 chapter 9. ntate motaung ha re etse 10 chapter 10 verse 10 Oh, chapter 10 verse 10. Ya bonya e ke ena ke ifumane mruti. ntate motaung Ya bonyang ka mahlo wa firika o a ferekanya. jale bibele ka be se ba bona motho o bonya ka molomo jale ka mahlo ntate motaung ke mofuta ona e tla re ngwanana a hlokahalletswe habo halla ha ka kopanya mahlo le ena o mo robela leihlo a ntsa lla Allah
maina o re man ke re a hlokahalletswe ke motswadi Allah ha ka shebana le yena moshemane ha bapale nte o motabola ka leihlo e monga ba ntshe leleme o bone le sesane le ai a ntshe leleme le otile bontate o ntsha leleme maine o ntsha le leleme lena le otile ngwana batho a hlokahalletswe gore ke tsotsi o bone le otile le tšhisitswe ke molora o di tšhisitse gotkganong kapa le tšhisitswe ke moriano tlatswa mmeno a ikarapile leleme lena tsotsi ntate Motlaong re re ho ngwana enwa bula mahlo e ba masene ha ske wa kena dintho tse o sa di tsebeng batlisisa ntate Motlaong ke kopa re qetella hobane ka jeno re tshwere lenaneo la hybrid ntho ena ha e tsamaye ka mafura fela ena le motlakase ai o etsang wena ya khepela mashome a mararo ana le metswero bong ke kopa re ke re etse re tla etsa background check fela de kepe ke 39 mashome a mararo ana le metswero e robong ke lakatsa ka usiona ka ba ila tseba re ha ke ya ho yena ke tle ke re wena bobo ro shebile ha o re ntate maine mosebetsi o motle le wena lindisha re na le wena nombulelo tanase o nombulelo ha ke tsebo rona ke reng ho wena ngwaneso wena bonsa ai phanta bonse be butle ngwanaka e bale hatlem are le tshwere ka mo ntate maine ke mmona bonsa makatleo tsholo le na o tenga are jo phandile ke le bogile ke o shebile le wena phoshi ya mathibela jalo ka ke tla ya ho 39 Dr Maine wa nkopa hore ke o te derika dumela ngwaneso makhotso mojaki are amen ntate Maine ke ye 39 kwana ntho mo bebele qalang re ya leqhepeng la 39 empa re tlo bala kgaolo ya 38 re ya leqhepeng la 39 ke ho yona moruti a ke re qale temaneng ya borobedi re nke temana ya borobedi mo mamedi le nnana o lena ke Makgulong A Matala ntate Maine o buile ntho e kgolo a re ka jeno wena ngwanaka re a o hlalefisa ntate Motlaong phaphama borokos boske baba kore botloeding sintsa hao le pelong ya hao a ko mamele Dr Maine hle phapha jele ntate Motlaong temana ya borobedi ha re ye ho yona 39 temana borobedi re ke shebe chapter 38 verse 8 ubane re qhepela 39 ya ba Juda o re ho onane ke yena ntate Motlaong e re le pele re ya mo ha re qale o temaneng ya botshelela re nke 6 ha re nke 6 Juda ankela e re mora wa hae wa letsibulo ke yena eo ke yena mosadi lebitso la hae e le Tamare ntate Motlaong Juda e hlalosa thoriso empa ngwana wa hae ke ere ena inkwe kutung ya senyesemane mohlomong lentswe lena era ne ke tlaya seheberung re shebe hore na le tswa kutung e feng empa ke era inkwe ho era phoso morena jele Juda onkela mora wa hae e leng diphoso o monkela ngwanana ya bitswang Tamara ha ba le nako ya o shebana era ke mang Maine ngwana batho a nkuwa ke mistake a nkuwa ke phoso man a robala le phoso a tsamaya le phoso a ke tsebe ke mananeo la Makgulong ya reng moruti Maine o shapanna moruti Maine nanao le na le shapanna ka re ke tsebana le motho ka tsebana le phoso ka tsebana le mistake ke na le ngwana ka jeno ha mo support ka kopana le mistake ka kopana le phoso ha le mpona ke le maemong ngana ke phoso ya ke kopaneng le yo ha tla o ile a bonya ka mahlo wa te motho ena ke phoso yenwa ke mistake yes
ntate Motaung a ke sebedisa mantswe yana ke a tseba ke tshebeletsong ya Sesotho. Oh, mre. Empa hona le a re moruti Maine lenano la Makgulong le shebile. Bua maine. Hona jwale ke nka medication kapo moriana wa depression le dipidisi. Obane ke nkuwe ke phoso. Ke nkuwe ke mistake nthuse moruti Maine. Nthuse ntate Motaung. Ke nkuwe ke mistake. Phoso inkukile. Kare ke tsebana le motho ntate Motaung re thusa ngwana eno. He bang phoso entse misakoloi le bale. Phoso entse tla ka mefuta e fapaneng ya dikoloi. Ngwanenwa yena mahlo a hae a foufatswa ke dintho tsa di bonang. Ha etse nako ya hore a batlisise motho enwa ke mang. Ho tswa kae temana ya borobedi se bua mantswe yana. Temana ya borobedi ntate Motaung. Ya ba Juda. Ore ho Yena Juda hap. Ya o mosadi wa moholwane wa hao. O mo kenele ka ha o le ngwanabo monna wa hae. O tsosetse moholwane wa hao le loko. Ntate Motaung lebitso lena onane. Le hlalosa pain. Bohloko. Hape le hlalosa matla, isn't strength, force. Motho ke kopa ke mpe ntate Motaung ke bue ka puo ya location ya force standing to di etsahale ka tsela ya hae. Ya etsang dintho. Ha o bua ntate Motaung. Ya etsang dintho ka nkane. Ya etsang dintho ka nkane, re ka hlare ya mono nkane. Empa hape ke pain jale ke utlwile ha o kala sethathong hore le ha o so wa pere moradi wa ka yena motho yona ka ha ke onane. A o jwetse ha ke batle ha o apara jwang. Ai man. Ha ke batle o tene tjena hobane le ntho ena eo e teneng ha yo tshwanele. Ke Motaung batla dintho di etsahale ke kopa re shebe mona ekare hona le ntho e tshwanang kapa yona pattern. Hallelujah. Wa pele ke mistake. Wa bobedi ke pain. Ke mang ya sa robali? Ke mang? Ka sheno lena o robala ka pelo ya bohloko dintsidi hana o kopana. Ke baka la pain pelo ya hao e dula le bohloko ke motho a ileng a re ho wena I love you. Oh yes. Moradi wa ka hlokomela. Ho na le bo error ka ntle. Ho na le bo pain ka ntle. Ho na le bo mistake. Ntate Motaung ho na le bo mistake ka ntle. Sheba temana ya 11 re a phethela. Ya ba Juda o re ho Tamare. Ngwetsi ya hae. Khutlela tlung. Ya ntatao. O le mohlolohadi o fihlela shela moraka a hola. Ntate Motaung lebitso lena shela le hlalosa petitioner. Kore mona ho dula hona le ditletlebo. Ibile o di ngollwa fatshe. Tseo o di newa letsatsi le tjhaba le le dikelang. Hawa go nna wa tseba ha ke ya thaba na o tjena ntlo gore ntate Motaung ke ntho ya letsatsi le ha o reketse diaparo e tla ba pina ya tshwene ha re dijo wa di buella ha ka reka botoro wa i buella ha rekile borotho wa i buella ha o buella di lights tsa borotho ai man ntate Motaung ke re ha mo reketse e sa se mabenkeleng a udimo kwana hona mona fela ha ke bue hampe o sa tla komotela ngwana batho wa bona bile wa nona sane wa nona go tshweganta wa tsa o moreketseng ha o ntate Motaung phae a ba kenya le poloni mono ha e setla non sa motho o sa wena wa bona sane jalo wa nona o mo reketse le hiles e hlolang le o tsamadi eta tsa hile tse tsamang di robe a fela fumane hile ena se e dumedisa batho e shebile morao e dumedisa batho e ka lotola mo hela o tlo ntate Motaung o sa ngwana ba bona go tshwere sharp ai man and ntate ka lebitso la morena Jesu thusa bradi ba rona hle hore be marako baske ba wela matsong a mistake baske ba wela matsong a pain baske ba wela matsong a motlitlibi
dulang e tletleba e lla mohlankana wa senyofu. Ntate thusana di ba rona hore ba eme ba shebe ba be ba etsa qeto. Re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Ai ntate Maine momamedi e mongwe o ngotse mona a re ba buellang everything ntho engwe le engwe a e buella kore ngwana batho ha o buella dijana o buella ntho engwe le engwe ka tlung wa e buella o etsa lerata ka ngwana motho ha sa tseba hore wa bona o santsane ngwanetswe hlokomela motho ya jwalo ntate Maine ntate Motau ai hey nane ole ngwana chief ntate Motau ke a motshaba chief ka hore a o ise sekolong le mma chief ho tloa mona modimo a o fe sena se a o fileng sona itse a qeta o hlononofatsa modimo a o fa motsadi ya gore mama yine ya bakana kokore jo Maine modimo o etsa ntate Motau ntate wa ka Morena go tsoretsa ntle momamedi a re fe modimo sebaka itse mosebetsi ai wa tswa o sebetsa le ka kape tshwanang le Maine wa utlwana motheno gore o tseba se wa buang ka sona lenaneo lena o ka le reka hle wena momamedi nomoro ke 051 503 3225 051 503 3225 ke a utlwa ona jwale ba re le a trenda ba re le a trenda hona jwale mona ho bua fela o thumamela Makgulong A Matala le a trenda ka ntle ka mona re ya leboa ho menahane ene le lona lenaneo le re reng 16 days ena e ho buang ka yona re hlokomedisa ngwanenwa wa ngwanana e hlokomele ngwanaka re a o kopa reka lenaneo lena motho a re wa o tsamaisa mo jwetsa wena o tsamaya ka sefofane ska tla o tsamaisa ka koloi e tla o gama mona mo jwetsa a ska tla o thetsa bapala ka wena man tata le re ke fe moruti sebaka